Lectio Sancti Evangelii secundum Marcum. Gloria tibi, Domine. In illa die cum seru esset factum, ait Iesus discipulis suis, transeamus cantram. Et dimittentes turbam assumunt eum uterat in navi, et alie naves erant cum illum. Et exoritur procellam magna venti, et fluctus semintebant in navem, ita utiam impleretur navi. Et erat ipse in puppi supra cervical dormiens, et encitant eum, et dicunt eim, Magister, non ad te pertinet quia perimus. Et ex urgens cominatus est ventu, et dixit mari, Taci, ob mutescens. Et cessavit ventus, et facta est tranquillitas mania. Et ait illis, quid timidi estis, nec dum abetis fidem. Et timuerunt magno timori, et dicebant ad alterutrum, Quis putas est istem, quia et ventus et mare, obediunt ei. Verbum Domini, laus tibi Christe.